Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирин информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Аспыт суукка иһигэр халлаанынан уонна космостан кэтээн көрүү көмөтүнэн икки ойуур уонна үс ландшафтнай баһаар көстүбүт. Анал байыаннай дьайыы кытыылаахтарыгар бэтэрээннэргэ анаммыт «В кругу своих» аахсыйатынан тэрээһин Тааттаҕа ыытылынна. Сайылык күнүн көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин Күөн Харах ипподромугар тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһит дьонун түмэн бэлиэтээтилэр. Таатта оройуонун ойуурдарыгар баһаар туран муниципальнай ыксаллаах быһыы майгы эрэһиимэ биллэрилиннэ. Бу туһунан экология, айылҕа харыстабылын уонна ойуур хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Ааспыт суукка иһигэр халлаанын уонна космостан кэтээн көрүү көмөтүнэн икки ойуур уонна үс ландшафтнай баһаар көстүбүт. Үөһээ Бүлүү, Орто Халыма, Томпо уонна Эбээн Бытантай оройуоннарыгар барыта алта баһаар бэлиэтэммит. Ааспыт өрөбүллэргэ сэттэ баһаар баарын умуллардылар. Баһаар кутталлаах сезона саҕаланыаҕыттан уопсайа балтараа тыһыынча гектартан тахса иэннээх аҕыс айылҕа баһаара умулларылынна. Баһаары умуруоруу түргэнэ 94 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Өлүөн өрүскэ муус барыыта өлгөмнүк Эдьигээн уонна Хотугулуу-Илин оройуоннарыгар ааһар, Ленскэй уонна Өлүөхүм оройуоннарыгар уу таһымын үрдээһинэ, халаан уутун иккис долгунун үөскээһинэ бэлиэтэнэр. Маны тэҥэ киин улуустарга эмиэ уу таһыма үрдүүрэ күүтүллэр. Халаан уутун иккис долгунун ааһыыта ыам ыйын сүүрбэһиттэ 29 күнүгэр күүтүллэр. Балачча үрдүк уу иккис долгуна Алдан өрүскэ көстөр, Алдан оройуонун иһинэн уу таһыма критическэй нуорматтан тахсыыта бэлиэтэнэр. Бу күннэргэ Алдан оройуонун Томмот уонна Чагда нэһилиэнньэлээх пууннарыгар уу таһыма үрдээһинэ салҕанан барара сабаҕаланар уонна нэһилиэнньэлээх пууннар намтаабыт учаастактарын уулара күүтүллэр. Өлүөнэ өрүһү туоруурга Мохсоҕоло Хачыга туһаайытынан паром сырыыта навигация олохтоохтук саҕалана илик. Быйылгы навигацияҕа Өлүөнэ өрүскэ Мохсоҕоллоох Хачыгаат хайысхатыгар түөрт паром үлэлиэҕэ. СПЖ 107, СПЖ 99 Агат уонна Виктория-2 паромнар массыыналары туоратыахтара. Паром массыыналары туоратар өҥөтө тарыыптар билигин официальнайдык биллэриллэ иликтэр. Бэҕэһээҥҥи күн туругунан гидрологическай балаһыанньанан Мохсоҕоллоох Хачыкаат хайысханан паром сырыыта тохтоон турбута. Билиҥҥи кэмҥэ кытылга паром сырыыта саҕаланарын кэтэһэн турар массыыналар элбэхтэр, Өлүөн өрүс мууһа ырааһырарын көрөн туран паромнар коммерческай рейстэри толороллор. Биһи Нерюнгриттан Хүрбэ кискэ Ньукуолун күнүгэр айаннаан кэлбиппит уонна киэһээҥҥи бүтэһик рейскэ онно успейдаан Дьокуускай туораабыппыт. Бүгүн булаан төптөрү бараарынныбыт даҕаны пока пароммут суох, муус кэллэ диэтилэр. Билигин дьон барыта кэтэһэ турар, уочарат бөҕө. То муус аста диэннэр бу паром суох дииллэр. Буолар кэлэрэ кэлбэтэ биллибэт үһү. Кэтэһэн турабыт. Бүлүү федеральнай суолугар бу сыл ыамайын 25 күнүттэн бэс ыйын 5 күнүгэр диэри 35 километр учаастагар ыйааһыны хонтуруоллуур көһө сылдьар пуун үлэлиир. Ыйааһыны хонтуруоллааһын суолу харыстыырга уонна таһаҕаһы тиэйии быраабылаларын тутуһарга ыытыллар. Суоппардартан уонна таһааччылартан сааскы кэмҥэ буор ириитинэн сибээстээн ыйааһын хааччахтарын тутуһалларыгар уонна маршрут былааннааһыныгар бу информацияны учуоттуурга көрдөһөллөр. Дьокуускайга Сэбиэскэй Армия биэһин сылын уулуссатын хапытаалынай өрөмүөнэ салҕанар, суолу саҥардыы былырыын саҕаламмыта. 2027 сыл хэтинитигэр түмүктэниэҕэ. Үс сыл иһигэр куорат биир саамай сырыылаах магистрала улаханнык уларыйыы быйыл Бабушкин уулуссатыттан Ливаневскайга диэри учаастакка үлэ комплекса барыта оҥоһуллуоҕа. Бу быһаччы суол, тротуардар уонна сырдатыы. Саҥардыы кэнниттэн Кальвицаттан Бабушкиҥҥа диэри суол түөрт балаһалаах буолуоҕа, бөҕө бүрүөһүн улахан кыамталаах массыыналары тулуйар кыаҕа биэриэҕэ. Суол икки өттүнэн плиталаах тротуардар, газоннар уонна велодорожка баар буолуохтара. Сүбэ сыалаттан отут чыһылаалы суол хабыллыаҕа. 50 лет Советской Армии Крыжановского уулуссаттан Бабушкина уулуссаҕа движение тохтуоҕа. Бу үлэлэр былырыыҥҥыттан саҕаламмыттара, былырыын саҕалаабыппыт, былырыын земляной полотно Бабушкината Крыжановского уулуссаҕа барытын бүтэрбиппит. Быйыл до Ливаневского оҥоруохтаахпыт. Асфальт буолар үс сылайдаах, четырехполосное движение буолуохтаах, түөрт полосалаах. Уонна тротуардаах, стоянкалардаах буолуохтаах. Саха сиригэр аан дойду үрдүнэн курдук оҕо төрөөһүнүгэр эр киһи кыаҕа суох буолуута элбээһинэ бэлиэтэнэр. Ол туһунан медицинскэй наука кандидата, репродуктивнай технологиялар отделениеларын сэбиэдиссэйэ Айталина Семенова кэпсээтэ. Кини этэринэн, статистика ыарыһахтар күннээҕи олохторун кытта ыкса сибээстээх гиподинамия, уойуу, саахар диабетын сайдыыта уонна эрдэтээҥҥи сүһүрэр процесстар. Дьахталларга оҕо үөскээбэт буолуута үксүн киэли турба ааһыытын кэһиитинэн сибээстээх эксперт билигин отделениеҕа эмтэниини 7 тыһыынча кэриҥэ ыарыһах ааһарын бэлиэтээтэ. Итинтэн 7 сүүсчэкэ пааралар эко-процедуратын ааһаллар 2013 сылтан бу бырагыраамма булгуччулаах медицинскэй страхование испииһигэр киирбитэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бэтэрээннэригэр анаммыт «В кругу своих» аахсыйа иитинэн былаас, уопсастыбаннай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах тэрээһин Тааттаҕа ыытылынна. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэнэн хааччыйыы дойдуга уонна Саха сиригэр болҕомто киинигэр турар. Уолаттарга биир бастакынан Аҕа дойдуну көмүскээччи фондатын улуустардааҕы салаалара өйөбүл буолаллар. Кэлбит уолаттар бу хайаан да бары үлэлээх, дьарыктаах буолуохтарын наада. Наһаа туох билигин онтон вопрос ыарахан соҕус дии. Ол иһин реабилитация ааһалларыгар, социализация баралларыгар осунан биһи улахан күүс-көмө буола сатыыбыт. Үлэтэ суох буолууну утары охсуһуу күнүн иитинэн ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ түөрт байыас кытынна. Үлэҕэ туһулуур, сүбэ биэрэр былаһааккаларга сылдьан мунаарар ыйытыктарыгар чопчу хоруйдары ыллылар. Анал байыаннай дьайыыттан кэлбит оҕолору поддержкалааммыт, кыра да буоллар хамнас көрөммүт үөһэттэн туохтанан тэрээбиллэнэн үлэҕэ ылыахтаахпыт биир киһини. Быйыл кыһын сүрдээҕин обществоҕа кэлэннэр субуоттан кэлбит оҕолор кэлэн биһиэхэ чилиэн быһыытынан тураннар күрэхтэһиигэ баран кыттан кэллилэр үчүгэй баайдык. Үксүн вопрос буллаҕына үлэ сүнньүнэн буолла, үөрэхтээһини да ыйыттылар. Хаамай наадыгар уопсай түмсүү баара буоллар диэн баҕа санааларын этэн бардылар. Байыаннай дьайыы бэтэрээнэ тимир ууһа Эдуард Тарабукин тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ылсар санаалаах бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттар. Төрүт дьарыкка төннөр кэм кэллэ, бэйэ этэ-үүтэ быдан суолталанна диир. СВО бэтэрээннэри туора туспа туох баар үһү, программа баар үһү. 500 тыһыынчалааҕын ыламмын хотон туттуом дии саныыбын. Хотон уонна сүөһү ыларга тиийэр. Сүөһү көрдөххө плюһа элбэх буолар. Натуральнай аһылык уонна оҕолор үлэлииргэ да үөрэнэллэр, сайын оттуубут. Уонна була холобур ыйым буолуох була суотта кэлбит уолаттар холобур сүөһү иитиэхтэрэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар өйөбүл сүрүн көрүҥэ, кинилэр үлэлээх, дьарыктаах, анал идэлээх буолларын хааччыйыы, онуоха көмөлөһүү буолар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Славянскай сурук бичик уонна култуура күнүгэр Нуучча драматическай театрыгар төрөөбүт тыллары харыстааһын, үөрэтии уонна сайыннарыы иһин Ил Дархан бириэмийэтин туттарыы буолла. Маннык сыаналаах наҕарааданы саха норуодунай артыыһа, Ньурба көһө сылдьар драматическай театрын артыыһа Борис Борисов ылла. Балтараа үйэттэн тахса сыл иһигэр лауреат классическай саха айымньыларыгар, Арассыыйа уонна тас дойдулар биллиилээх туруорууларыгар оруолларын оонньообута. Араас сылларга Кирилл уонна Мефодий аатынан Ил Дархан судаарыстыбаннай бириэмийэтин хаһаайыннарынан профессордар, учууталлар, таҥара үлэһиттэрэ, ону таһынан култуура уонна искусство деятеллэрэ буолбуттара. Бу премияны наһаа соһуччу буолла. Маны ылыам эрэ диэн санаабатаҕым гынан баран бу наһаа үөрүүлээх соһуччу буолан олус ордук үөрүүлээх курдук. Мин буоллаҕына бу кэнники сылларга тугунан дьарыктанабын. Алексей Алексеевич Кулаковскай айымньыларын ааҕарын. Онно бу кэнники бу манан эрдэ дьарыктамматахпын диэн билигин хомойо саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу киһиэхэ наһаа элбэҕи биэрэр. Бүгүн Бүлүү өрүс күнэ. Бу күнү 2017 сылга дойду экология сылыгар Бүлүүгэ буолбут экологтар улахан мунньахтарыгар билиитиргэ ылыммыттара. Бүтэй Бүлүү, Сыы Бүлүү, Бүлүү өрүс былыр-былыргаттан өҥ хочолорунан, көмүс хатырыктааҕынан, баай булдунан, кылыгырас ыраас уутунан, кэрэ көстүүтүнэн аатырар. 2017 сыллаахха Бүлүү уопсастыбаннай экологическай кэмитиэт республикатааҕы экологическай пуоруму тэрийбитэ. Онно Бүлүү өрүс күнүн күнэ-дьыла чопчу бигэргэммитэ. Онтон ыла ыам ыйын 25 күнүгэр республикаҕа Бүлүү өрүс күнүн бэлиэтиир үтүө үгэс олохтоммута. Сайылык күнүн көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин Күөн Харах ипподромугар тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһит дьонун түмэн бэлиэтээтилэр. Тыа хаһаайыстыбатыгар өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбит ытык бэтэрээннэри чиэстээтилэр. Итиэннэ улууска үс сыллаах тыа хаһаайыстыбатын сылларын иитинэн улуус баһылыга Дмитрий Тихонов тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар сайылыктарын чөллөрүгэр түһэрэргэ анал тосхол олохтоон 1 миллион солкуобайы сыл ахсын көмө быһыытынан туттарар. Быйыл бу көмөнү Чүүйэ хаһаайыстыба ылла, маны сэргэ быйыл хаһаайыстыбалар икки арларыгар сайылык оонньуулара күрэх киэҥ тэрээһиннээхтик, сэргэхтик ыытылынна. Аҕыс ньирэй оонньонно, Мупчуйа бэйэтэ үчүгэй горнай ньирэйдэрин туруорда. Бу розыгрышка онно үксүн оҕолор сүүрдүлэр. Ити мээнэҕэ эппэт ити биһи тыабыт хаһаайыстыбата инникилээҕин уонна ыччаттардаан көрдөрөр бэлиэ дии саныыбыт. Оттон сүрдээх үчүгэй буолла биһи сылын ахсын холлор биһиги улуус көмө хаччы бу сайылык күнүн биэрэбит. Улуус аттан 1 миллион хаччыны биэрэбит. Онтуобутун бу быйылгы ылгы муупчуйаҕа биэрдибит. Агротехнология университетын теплицатыгар түбүк үгэнэ манна оҕуруот аһын угун 20 тыһыынча араскытын таттарбыттар уонна 40 тыһыынча сибэкки угун олордубуттар. Үлэ олунньуттан саҕаланан биэрэһи, сүбүөкүлэни оҕурсуу, томат араас суортарын, өссө саахардаах кукурузаны үүннэрэллэр. Онтон бэс ыйын саҕата сибэккилэри Дьокуускайга уонна университет таһыгар таһаарыахтара, ол иннинэ сороҕун нэһилиэнньэҕэ атыылыыллар. Уопсайынан аграрнай университет теплицатыгар агротехнология кафедратын преподавателлэрэ студеннары кытта сылдьаллар, студеннар практикаларын ааһан олбу-солбу кэлэн үлэлииллэр. Быйыл уопсайа сүүрбэччэ тыһыынча оҕуруот аһан ыстыбыт, силиэнэн аахтахха. Ол курдук уонча тыһыынча помидор, 4 тыһыынча перец уонна да оҕурсуу, кабачок, хаппыыста ыспыппыт. Сибэккилэртэн онтон тахса көрүҥ сибэкки ыспыппыт. Сүрүннээн ото петуния сибэкки араас көрүҥнэрин. Оһуохай күнүнэн Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Оһуохай орто дойду олоҕун эргиирин, көлүөнэлэр быстыспат ситимнэрин бэлиэтиир саха норуотун ытык үҥкүүтэ. Тыһыынчалар сыллар анараа өттүлэригэр үөскээбит киһи аймах хардарыта сыһыанын бары эгэлгэтин бэйэтигэр иҥэриммит оһуохайбыт бүгүн эмиэ киэҥ нэлэмэн республикабыт бары норуоттарын түмэр. Бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан барыгытыгар бөҕө туругу, доҕордоһууну, үтүөнү, Улууканнаах дойдубут Арассыыйа уонна Сахабыт сирэ сайда силигилии туралларын туһугар айымньылаах, тахсыылаах үлэни баҕарабын диэн баҕаһынаатын тиэртэ. Күнүскү хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.